Nan prioridat ta diferente. Paso tin plaka pa funshon ku ta wòrdu inventá, tin plaka pa funshon ku ta wòrdu kreá. Paso un kos bo tin ku bisa, e gobièrnu aki ta hopi kreativo. Nan a krea funshon manera diplomátiko kultural. Mara un salario di 15 mil florin pa luna. Skucha bon, maestro. Un tin plaka pa boso nan. Paso nan a kaba di hasi kambio di presupuesto di pa 2025, pero no a inkluí ningun kambio pa mehorá e struktura salarial. Tin plaka pa funshoná manera district advisor, ku ta kandidatonan riba partido Futuro. Nan a primintí un polítika diferente, toch? Nan a bisa ku pa bin na remarke, pa haña un trabou den Kokolishi, nan tambe publiká vakatura, tin open sollicitatie, tin formatierapport, pero den práktika, bo ta mira, nan ta praktiká e mesun polítika di partido AVP. No solamente esaki, ora bo repasá e lista di salario ku nan ta paga, esnan rònt di nan, mi ta kere un motibu digno di preokupashon di parti kada un di nos, di miembro di parlamento, paso bo ta mira ku un facilitair medewerker ta kobra un salario di 9 mil florin. Ke men un tin plaka pa dosente, un tin plaka pa maestro, tin ku instituí un werkgroep nobo pa bai hasi full trabou di nobo. E no ta presupuestá plaka pa paga dosentenan, pero tin 9 mil florin pa un facilitair medewerker. Un communicatie medewerker bou di gobièrnu aki ta gana 9500 florin. Awo, komo si fuera poko, pasobra e salario ku mi a menshoná, no ta nos a inventá. Esaki ta loke nan a kompartí durante e tratamentu di presupuesto supletorio, nan a duna e lista komo inzage, nos no por haya e dokumentonan aki pa nos, pero naturalmente nos a skibi tur e salarionan. Komo si fuera poko, den gobièrnu aki, un bode, ku tur rèspèt pa e funshon, ta gana mas ku un maestro, mas ku un dosente. Un bode ta wòrdu pagá 6 mil florin. Anto, p'esei nos ta kondená severamente e aktitut di minister di Enseñansa, señor Gerlin Cruz, pasobra e tin e rapport, e tin e konsehonan, i e tin e plaka. No bin skonde tras di echo ku no tin plaka, paso manera m'a bisa, minister Geoffrey Wever a bisa, e promé kwartal di aña 2025, gobièrnu a haña 400 mion florin èkstra. E di dos kwartal, nos no a haña sifranan ainda, pero nos a laga atras 500 mion florin di surplus, spesialmente pa kumpli ku e maestro i dosentenan, ku tin aña, dékada ta warda pa un mihó struktura di salario. Nos frakshon di MEP a presentá un moshon den parlamento pa asina ekspresá nos deseo i pa pidi gobièrnu hasi kambionan mas pronto ku posibel. Ora pa spera ku frakshon di Futuro lo sostené e moshon aki, pa esei nan a bai kampaña kuné. Tur tres miembro di frakshon di Futuro a vota kontra e moshon.